acara perayaan Natal AMA HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Sabtu 10 Desember 2025 dohot tema debataro paluahon keluarga Matius sada ayat 20 sada sahat ayat 24 dohot subtema marhite Natal AMA HKBP Resort Cimanggison gabe ibaru maroha pikiran dohot pangalahota gabe ama sitiruon mahita dungi marsanga ma debata hudul mahita pinasahat ma hata huwasi sian ketua Natal AMA HKBP Cimanggis tu amang M. Panggabean. Horas. Shalom. Salam sejahtera dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Sang Raja Gereja. Nahu parsangapi hami, amang padita, ate nababan, nahu parsangapi hami, amang padita, o sitohang, nahu parsangapi hami, amang calon amang padita, amang sihotang. Nahu parsangapi hami sude parhalado, nahu parsangapi hami parupuan, nahu parsangapi hami ama, nahu parsangapi hami naposo, nahu parsangapi hami sude panitia Natal AMA HKBP Cimanggis dohot sude ama ni huria HKBP Cimanggis parjolo tapasahat puji syukur tutuhatta pardenggap basai namang leon anugerah dohot kesempatan boy hita marpungul apala ditikyon merayakan ibadah dohot merayakan Natal tahun 2025. Marhite Natal AMA HKBP Cimanggison gabe ibaru maroha pikiran doho pangalahota marhite Natal AMA HKBP Cimanggison hadir Kristus di tonga-tonga ni keluargata, di tonga-tonga ni huria HKBP, doho di tonga-tonga ni AMA huria HKBP Cimanggis. Nama ngalehod dame tu hita saluhuna. Mamerek kita muse amang inang di bencana yang terjadi di Sumatera Utara, di Sumatera Barat, doho di Aceh atas nama HKBP, Ipurus HKBP Amang, Pendeta Victor Tinambunan menyerukan tuhita, mengajak kita, jemaat HKBP, asa merayakan Natal di bagasan bentuk ibadah sebagai masa perenungan doho tangiang tu sude korban bencana. Diharapkan setiap jemaat HKBP mengupayakan mabai bentuk diakonal sesuai kemampuan jemaat masing-masing jala tapasaha ma tu HKBP tu huriatta masing-masing. Mauliate ma sude di panitia
Hupasa tami sian ala disadani roha hita boy sude mangulahon program acara Natal ni ama huria HKBP Cimanggis jala mardala do dengan satu tikion. Suang songon itu sude amani huria HKBP Cimanggis na mendukung perayaan Natal amani huria HKBP Cimanggis. Atas nama panitia Dokonon nami selamat Hari Natal tahun 2025. Tuhita sudah huria HKBP di dia pe maringanan. Mau liate. Salam sejahtera dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Sang Raja Gereja. Amin. Huriani tu hatta ama ina nang sudena pungu di bagas doroon tamaro hita marlas niroha ditiki on ala ta ipatau tu hattai hita mamis tahun Natal ima hatutubu ni tu hattai nakpe budak paru kilo natadopi di partikianon tamado tutu nabok maulati budak kita tu hatta dengan wasai nana suru amanna nasasai bebehun atong tajakom maharorona namang aleon haloni di hita laos pinasa matu hita saluhna selamat hari Natal madi hita selamat Natal matu di hita sude ruas di huria HKBP Cimanggis atong las marohatta tahubasi marohatta lamar saur do tuhatta marid de mahita Hite-hite gor ni debata ama dohot gor ni natna Tuhan Yesus Kristus dohot gor itu di purbadia nama no palang dohot tanoon idama hatop dauro tiuk mana di ho nuaing asa unang arung mabuat tupalmi endeon hauma hamuliaun ni debata puji hauma gorna paledes hauma dalan ibana nama hureta di halongangan Jehovah do guarna
marolopolok mahamu jala markas roha ale bursion ai idama nungaroa una maringanan di tonga-tongamuna nina Jehovah si iasi iho Dungi gabe daging mahatai jala maringana di tonga-tongatta. Jala hudahami ma hasangapon inanakna nasasada. Nasiang hamai. go asili roha dohot hatua Martang yang mahita. Ale Jehovah debata amanami. Sa pinuji magwarmu na badiyay. Alanon ditikir ho bang som. Ditugu-tugu doho. Hodo hami. Naholaksian ho. Gabesar mu se dohot ho. Guk halalas ni roha dohami alani i. Sejalo mahamleteon ni roha nami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari mahita. Marhite hatana ditoppa debata do langit jala hatana do madok majadi gabe majadi ma ditoppa do laut tano do hot nasa isina asa sude nian gabe puji-pujian di ibana sian hatana do majadi saluhutna Di mula-mulana ditoppa debata langit do tanon. Dungi tarulang matanoi gabe halonganan. Jala holom di atas lungi. Dungi mangareak-reak maton di debata di atasnya kaek. Dungi makuling muse madabata ngin nama jadi mau tiur matutu nungaringan na tiuri di debata jadi di debata ma persirangan di tiur sian na holom. Dungi di guar debata mana tiur iarian. Guar dina holom iborngin. Dungi bot maari, torang maari muse, ima ari perjolo. Dungi makuling muse ma debata, tolema ita toppa majolma tumiru rupata, tudos tu pangalahota, asa dirajai deke akan di laut. Dohot pidong akan martonga-tonga langit. Dohot akadorbia, ro disadok tanaon, nang sude gulok-gulok. Akan manjirir di atas tanaon. Jadi ditoppa debata ma jolmai tumiru rupana ditiruon debata lau manopai bana bawa dot buru-buru nasida ditoppa Asa summa lagi dohot tanoon rodi isina sude jadi duksud di bahet debata jadi-jadian nai di hari papituhon bara diam maibana di hari papituhon sian nasa ulauna nabi nahen nai dungi di pasu-pasu debata ma hari papituhoni jala di parbadiai alam mara diam maibana disi sian nasa jadi-jadian na tidopani debata laho pasuton. Sasadoro debata ale Jehovah nunga dito paho langit ni langitan rabdot sandok paranganna nang tanoon rori nasa na di atasna tole laut rori nasa isina laus hodo mengaluhon saluh nai jal sandok parangan ni langit di marsomba tuho. Puji ma Jehovah ale todikku nabolon situtu doho ale Jehovah di batakku malpakean hasangapon dohot hamuliaon doho hati ulon dialiton ibana hila ulos ibana pahebakkon akkalangit songon ribbe-ribbena
ibana manggulang-gulangi di akka aek biluk na palgijang, hulai tanah do dibahen akka obuni, mardalat-dalat do ibana di atas habong ni alogo. Ibana mambain akka alogo suru-suruanna, apina marjimbur-jimbur bain para aladona. Nunga di pauja ibana tanoon tu akka ojaonai, asa unang lalo-lalo saleling-lelengna. Manaili mama tamu do pak gijang jala ida hamu tugi sama manopa ibana tugi sama parwarho parangan nasi da marbilangan ibana tahema johuluhu na di guarna be marguru tu hinagodang ni gogona jala ibana do nasun hinagogo dattagamon lilis nanggo sada. Marede Mehta. Tung masedenggan jalaulido nasanatino pani debata alai sudinai gabisega alani ela-elani sibulis na bai jolmai gabi madabu tudosa. Dungi ditogihon debata Jahoba ma jolmai paujakon ibana tiporlak edani asa di paulaula jala diramoti. Dungi dipatik debata Jahoba ma jolmai ni nama. Jadi do panganam munas yan hau na dibagas porlakon alai sian hau parmidotoni na denggan doot narwa dang jadi panganam muna ay sadari di pangan hamusyani say namate doho. Dungi say di panonoti borworima parbueni hawi dibayan denggan na panganon jala piyama mata narsida jala tau menungguli roha tuha pestaran ni hawi jadi diputikon parbueni ima jala dipangan delehom matu sinoduk nasiani gabe dipangan. Jadi di pabali debata Jahoba ibana sian porlak eden asa diula tano perbuatan nai. Jadi dilele masih adami jala di paipahon akka kerubim tukan habis sarani porlak edeni marpodang si dua baba mercipur-cipur asa dijaga dalam tuhau hanguluan. Hombar tuna tarsurati, dangadong natigor nang gosada, dangadong namar roha na uso-uso di debata. Dibaheni songon nabongo dosai tu pertibion, marhite sian sara halak jala marhite-hite dosai roha matean. Songoni sahat hamateani tu saluhu jolma. Ala sude nasida merdosa. Salut nasida nungamanipil tung sange do nasida marwamago dangadong sibain nadinggan nang kosada tanoman nangangang do aru-aru nasida napa oto-oto hodo dila nasida bisa niulog dari do itoru ni bibir nasida go bura-bura dot hata podu pamangan nasida hirtap do pak nasida madurso mudar hamagoan dot hapor suhod do di dalan nasida ia dalan hadameoni dang diboto dang marhabiara di roha nasida.
ai songon naung mate do jolmai marhinsu ni jolma. Songon ima nang pangokal ni akkana mate marhinsu ni Kristus. Atong naugboto mabahin na dinggan, gaberang diulahon na mardo sa maiba na disi. Dang apala iba na panoddangi, na makatidakop panoddangi do tahe. Na mangobus do alogo sanga na tudia giot niya, tarbege do niyan husasakna, tapi nada taboto sanga siya dia harorona, jana tudia kehena. Tagebege ma kor ama huria.
Dang lomo rohani debata marnida hamamate niakka pardosa. Ubal gado tutu holongna sian rimasna. Dibaheni pauba maroham dohot sudi akka pabahenammu nasotama di debata asa manguluho. Jala lehonokku tunasida roha natumaddaau namar hatutuhonau Jahoba ikok gabe bangsokku nasida jala au gabe debatane nasida ai mulak do nasida sogot tuau sian nasa roha nasida. Allah yang goya perjahati mau lomar balik sian salut perdusana bahenonna jala digorit salut akka paritaku jala diulanonna hasitongan dohot haguguun nasitong lo ibana soja di mate ibana. Sai togu-togu maahu tu bagasan hasitonganmu jala ajar yahu ai hodo debata ni hatuaku hodo huhaposi ganup pari. Saya ajar hormatu au ale Jahoba dalanmu asa marpangalahu au di bagasan hasitonganmi saya pasada marohaku maka biari goarmu. Na parpudi ni hala paruhur dohot nasun alai nasumangot na paruhur do natoto. Marbias-bias do rohani Jahoba mida dalani perjahat alai dihaolongi rohana do manang isena mareakon hati goran. Moluadong nama duk di bakasan rohana na daulat do ibana hape dang dirate dilana dian sido tahe rohana nama gopoma hadaulaton nai. Sayurubi mahami ali di batani hatuan nami alani hamuliaon ni guarmu jala balua mahami jala hukubi dosa nami alani guarmu. Ido laulata mamuji Tuhani amata lausido tapake maburu-buruahon jolma natinopa marguru turupani debata sian sada pamangando ruar pamujion dohot pamurayon aleak kadongaku daktama songoni. Dang terdungdung Tuhan jajina songon na pinasikol ni akkana deba alayang goibana pitor dorohana aladang naing binahenna na siap sudi pola naing marbalik do nasida asadohot nasida mangolu. Amin. Marede Mehta. Tagbigima Kur ama Jeriko.
Songo tiboni langit siat tanoon, soni ma tiboni sakap ni debata, nago dame dohot las ni roha. Arga do jolmai di ibana, gabe di jajihon ma haroroni Mesias, asama dua sude jolmai. Hehe maho, marsinodang maho, aina Roma penodangmu, jala hamuliau ni Jehovah bisar di atasmu. Ai idama, haholo muddo makukupi tanoon, jala hagulapon akabangso, alai na bisar nema Jehovah di atasmu, jala marsinodang hamuliau na di atasmu. Dongi ruar masada tunas sia tukok ni si isai jala marparbue sada tubis na tubu sian uratna jadi songgok matu ibana todini Jehovah todini habis suhon dohot todini habis taran todini panuturio dohot hagogon todini perbinotoan dohot biar madaropon Jehovah. Maria Yesus tu maho ale borusion maroro bolok maho ale borus Jerusalem idama naro marajam tu mopat ho partigor ibana jala sepan monang na serep dodo rohana jala marsudul di halode dohot di anak ni halode inaina jala ahu maniopon nakka hureta sene praim dohot akahoda sian Jerusalem siap dohot sior Tuhan musuhon dungi barita honon nama hadamen tuaka bangso perbegu jala masuk tu gonggoman sian laut tu laut jala sian batangai keoprat saat rodiak ka ujung ni tanoon. Alayang goho ale Bethlehem Efrata, pabet metudoho nian anggo tu pola jujurot tu akahudan nama ribu-ribu di Juda. Ape cian horo haroroan ni nagabe panggonggomi ni Israel. Jala aka haroroan ni nasida sian nahinan. Sian aka ari naromi saleleng ni lelekna. Deba ini pasaton manasida madot saat roh ditiki pangi tubuh ni nama nubuhot jala mulak pasi-pasi ni akah anggina tu anak ni Israel. Ai masosok lo sogot nasa sijata ni parsijata di hatu turtar ni tong tangan ro diulus namar sapu mudar gabe si panganon ni api ai nunga tubuh dihita sada poso-poso dilehon tu hita sada anak pape tu abarana dosogot harajaun jala bahenon na goarna si partahi halongangan siulu balang ni debata ama salileng ni leleng na raja ni hadameon. Dungi ruarma sada tunas sian tukuk ni si isai jala marparbue sada tubis na tubu sian uratna jadi songgok ma tu ibana todini Jehovah todini habisuhon dohot habis taron todini panuturion dohot hagogon todini perbinotoan dohot biar madapot ton Jehovah. Idama narodo akka arisogot ninna Jehovah ahu mapasito kodisi hata nadinggani naung hupar bagai taringot tu pinopar ni Israel do taringot tu pinopar ni Juda diaka ari do ditiki ahu mapatubuhon di si Daud sada tubur hati goran iba nama makajongjokon do hati goran di tanoon. Idama seruaku asa dipadiri dalan di jolokku alai tung isema manahan di ari haroronai jala tugok kuma halak nama pitung di dalan naso binoton nasidai
Padaranokku nasida di akadalan balobung naso tinada nasidai. Bahenokku maholomon di jolo nasida gabi hati uron. Jala dalan akka namar legot-legot gabi hahornopon. Ima akasi bahenokku jaladang tadi konokku nasida. Batu ginjang matohang muna, hamu aleak kaharbangan. Batu ginjang mahamu, aleak kapitu sian narobi asau bongot raja ni hamuliaun. Ise ulaning raja ni hamuliauni, ima Jahoba, nagogo jala ulu balang. Jahoba ulu balang di hamusuon. Batu ginjang matohang muna, hamu aleak kaharbangan. Jala batu ginjang mahamu, aleak kapitusian narobi, asa bongot rajani hamuliauni. Ise ulaning ibana, rajani hamuliauni, ima Jahoba Jebaot, ibana do raja ni hamuliauni. Amin. Marede Mahita. Dimulanai nunga adong hatai, jala saur tu debatado hatai, jala debatado hatai. Saluhut nai marhitesian hatai do, ubahen nama jadi. Jaladang adong nanggusada sian naung jadi i, naso marhitesiani. Ibana do bona do hot ujuna. Di bagasan ibana di pasiding do akka hagaleon. Di bolokon akka parsorion, jala di pahotma akka pakirimon pinujima goarna. Ay songonon do holong ni rohani debata di Portibion, pola do anakna nasa sadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan na saleleng-leleng na di ibana. Ay dang na disuruh debata anak nai tu Portibion, asa uhuman na. Naing palwaon na Portibion tahe umbahen na disuruh. Dungi Roma uju pareta sian Kaisar Agustus. Ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilangon parjolo mai uju di gonggomi si Kirenius tano siraya. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana. Borhat ma nang si Joseph na sian Galilea, sian Nasaret nako tulua Judea, tuhutani si Daud namargoar Bethlehem, ala sian poparan jala margani si Daud ibana, pasuratol dirina rap si Maria oroanai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida. Gok ma arini hanguluanna, ditubuhon ma anak buha bajuna, dibohors ma, dipeakon ma tu bagasan pagagatan,
Allah so adong inganan na asing di parmeyanan nasida. Jadi adong mamarborngin di ladang nadisi aka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida jalan marsinodang ma sangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situ tuma. Alai didok suruh-suruani ma tu nasida unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang do hubuan tu hamuna persaulian ni sadok bangsoi ai naung tubu do di hamu sabor nginon di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Jala topuma adong dongan ni suru-suruani torop aka perangan perbanua gijang dipuji nasida do debata madok hasang apa ma di debata di gijang dame ma di tanoon dia kajolma halomoani asa adung di ida di bari tahun nasida ma buah-buah naong di hatahon tu nasida taringot tudat danaki. Jadi sude na ubegesa longang bedo siala nahi natahon ni aka parmahani tunasida. Jala adong ma sada halak di Jerusalem na margoar si Simeon halak na bonar jala daulat na may-mayma di pangapun na tu Israel na mainganan di di porbadia do ibana. Ainunga di roro hita sen konggo man haholongoni jala di paut sat hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana di bagasan ibana do adong di hita haluau ni ima hasesaon ni akka dosa ibana do di suman ni di batana sotaridai na parjolo tubuh sian nasa na tinopa ay marhite sian ibana do di topa saluhutna na di banua gijang doot na di tanoon na di taridahod doot na sotaridai aka habangsan, aka harajaon, aka hagogoman, aka hahuasaon, saluhut na ido dito pamarhite-hite ibana, dalam hapatean tu ibana. Amin. Sahat mahita tuna pagalak lilin guar-guar na ujo kami Roma tujolo na perjolo amang perjamita amang pendeta ositohang na paduahon ketua panitia natal amah HKBP Cimangkis amang empang gabean na patuluhon perhalado na diwakili ni amang situa Tegultom na papaton ketua seksi ama amang JP Raja Guguk na palimahon amang ketua ama Huria Ketua Ama Jericho, Ketua Ama Salom. Dohot na pagalak lilin tu ruas 2 orang utusan sian punguan Ama Ria, 2 orang punguan sian Ama Jericho, 2 orang sian punguan Ama Salom. Dohot sada ama naso si kategorial amang sinaga.
Jongjong maita saluhutna marede sia bukede nomor 54. Hudul Mahita. Nungaro Kristus si paluai atong tapuji maibana marhite hapor syauta
perbuenai ma haluau di hanguluat tabe asa totong nian di bagasan Yesus Kristus raja ni haluau ni tung surah hatahon akka perhataan di jolma nang suru-suruan nape anggo separholong ni roha ahu nang songon bangsa do ahu makuli-kuling jala songon ogung na maru olol Jalatung sura panuri rangon diau gabe huboto hasimon sasudena rodi sandok parbinotoan Jalatung sura parhaporesion situtu au pola tarpa sunsat au dolok dosena soada mau anggoso parholong niroa au Jalatung surahu basa-basaon salulut artaku jalahu pasahat dagiku asa ditutung tung naso margunai diau anggo sopar holong nirohau martoruk niroha situtu marlapok jalan merlabas niroha masih haheyat di bagasa roha na holong haring kason hamuma mangaradoti hasadaon nitodi pinadomu ni dame alaiga bina basar mahamu sahamu akka para siroha masih sando sama hamu songo panesani debata di dosa muna di bagasan Kristus dada hamu memilih tahu audo memilih hamu jala hupadiri hamu asalaho hamu marparbue jala asamian parbue munai asa dilehot tuhamu nasa si pangidom muna sian amai mar hite guarhu omma hupatikot tuhamu masih haholonga mahamu di bawah rondo holong ni rohai ndara hita makahologi di bata imana do makahologi hita jala disuruh anak nabahen perdagangan pasiahon data hamu kaholongan aku sokoni holong ni rohan di bata di hita tamama naing hita masih holongan ihutoma akapoda natikosi tiruamu songon naung binegim sianahu di bagasan haporsiaon dohot holong ni roha na di Kristus Yesusi gohi hamu ma halas ni rohakon sadama parahon hamu sadama haholongamuna saroha sapikiran ma hamu Ope hamu akan naung pinilit ni debata akan nabadia jala hinolokan salukon hamu mapar para siriroha situtu habasaron ha serapon labok dohot las niroha amin Tabigima kor amasalog.
didok nabisuk satongani tangiang do ulaon manang oraet labora martangiang huhut mangula tatangi homma liturgi taringot parsuruon asa martangia kita Pangido hamuma saena leononna do tuhamu lului hamuma saena jupanganna do hamu tutuki hamuma saena ukapanna do dihamu Ai saena manjalo do nasa na mangido saena jumpangan do na mangalului saena ungkapon do dina manuktuhi. Jadi dialusi Yesus ma nasida na tutudo na hudok kontu hamu aut na porsea hamu so ganggu rohamu dang na holan songo na tua au ara ondeng patu paon muna sadok gari tu dolokan dohonon muna musat maho jala madabu tu laut gari saut do na huhapoi mahamu alea kadongan marhite-hite asini rohani debata pasahat hamu madaging muna bahe pelean na mangulu na badia nahi na lomohon di debata ima hadaulaton ni namar roha marlas ni roha mahamu makirim marbenget ni roha ma dihaposuhon jugolon hamu ma tangiang amin. Maredde mahita. Manusia tidak punya alasan untuk tidak mengenal dan memuliakan Dia, karena kuasa dan keilahiannya terlihat jelas dalam alam semesta, sehingga mereka tidak dapat mencari dalil untuk tidak percaya. Mari kita dengar liturgi ragam bahasa. Bahasa Batak Toba, ay dapat tarida do pangalahon ni debata nabunihian tibangon ni roha sian akka pabahenan ni debata dinatino panay hasianganon ima hagogoan na dohot hadebataon na namanotongi asa unang adong sidalian na sida. Bahasa Nias I otorai womboi lo wolangi ulidano no apoto ba dodoniha gamuata lo wolangi silo oroma ba ngawalo ni pajoki nia boro dao tebai iyo satulo ia niha. Bahasa Batak Karo, mulai kindoni enda ijadikan di beta takas kap biakna sila teridah eme kuasana ras kini di batanna sila emarsap masap si enda banci ikacepken manusia arah kai singgo ijadikan debatae emaka lanai lit perdalihenna karena kai singgo ibana Bahasa Batak Simalungun ai boido taridah biak ni nebata naponopin ai mahagugohon ni namanoktongin
apa hanai weton ni tibangun niuhur humbani pambahenan diai dop itopa duniaon ase ulang adong sidalian ni sidia. Bahasa Minangkabau. Sejak dari Allah menjadikan dunia, maka si baik-baik Allah nan indak kelihatan tu. Yulah keadaannya nan sebagai Allah, seratuju kuasanya nan kakak. Lah dapat dipahami dek manusia melalui kesadonya nan lah dijadikan dek beliau. Jadi manusia indah dapat doh mengatakan baraso inyulah bajalan dinan bana. Bahasa Jawa. Awi dene kawantene Allah kang ora katon, aiko kayatene kang alangeng serta kaalane bisa katon lan dimengerteni saka ing pangaraene wi dibadine jagat seteme wong mau pada ora bisa sela. Bahasa Sunda. Ti parang Allah ngajadikeun alam duya oge kakayan Allah anu gaib nyaeta kakawasanaana na anu langgeng jeong sifat alana geus atra tetela kamanusa dina sanegara hasil ciptaana na kuhal eta manusa tegeus moal bisa nyebut can nyaho. Bahasa Mentawai. Kapanandaat niya piele abreke pola nene taik manua pagaliat tubuh patubuat taik ka manua sita matola ila iate pangaliat tubuhnya ia siripot punga puta taik mamania samba genenia simatom amonian agrai niya sari manua iate ka sagamberi si breke niya ototaan anai anunganda siri manua masih karaoke terbuat da kasaledda. Bahasa Sasak Lombok. Leman Allah cipta yang dunia, sifat-sifat Allah sak ndek penggitan. Kiadane sebagai Allah dait kuasane sak kekel. Sampun bau tepahamin sik manusia, langan selapuk sak sampun tepcit teang. Jari manusia tetu-tetu ndek bedewesa. Alasan napi juak jari ndek kenal kanca Allah. Bahasa Duri. Si pamulanna napaden puang alantah le lino mahanggebo palino kumus umbora susi joo puang alanta Allah to kakakitanan iya to kapuangan na apa mangka napaden lamo joo na teda lalan iya ni i talino empes kanani. Bahasa Bugis. Si pongenna napaciji atalata leon siapa na atalata iye die na paita ya naritu keadaan na selaku Allah Ta'ala si bawa akuasana ia manungenge windini na jepui rupa tawe na olai sininna aini pure na pasaji jaji de siseng rupa tawe na punai alasang untuk patongi alaina. Bahasa Dayak Ngayu. Bara katika hatallah menjapa kalumen kara sifat katella jedia gitan iten ampin logan ayu kilau hatalla tuntang kuasa je kata hie jari olih olon haratie mahalau taloh handiai je jari njaba awe jadi oloh
sam sinde jaton bara alasan hapape membujur arape. Bahasa Bali. Ngawit saking ida sang hyang widiwasa ngardi jagate. Kaluwihan idane sane tan nganten inggih punika kawisesan idane sane langgeng. Pingkalih kawentanan idane sane suci tur sujati. Maka sami sampun kasinahang indike punika sami sampun prasida saningring saluiring sane sampun kakardi antuk ida sang hyang widiwasa. Punika awinapun manusane nenten merasidayang ngerareh jalaran buat matutang Dewi Kipune. Bahasa rote mulai neme manatualain dakadik dari bapaka manatualain hadapun nani taka ponde manatualain heuhilun makuasa matea mahelena hata holi dari papaka hapu bubulu kana tunga basa hatapo naka dadi kana dadi hata holi dari bapaka tahapu nek swaneu napadai dadospa. Bahasa tetun ahuri mundu ahu ema hatene ona maroma nian kibit rohalae no kemanek maroma nian nebe matan la hare ya buat hotu naebe nia holo nune isira labe paseliman. Bahasa nabu hai ke hapiri barataiti lenggena pue ala agayana manusia muisha karana pue ala mepongkai pewaliana dunia lawi hangkoi ope-ope au napo pewali taiti kama helina tuwena hai taiti wori kuasana au bara ara ka opeana mewali bara ara manusia au peisa manguli bara wokoya kuisa. Bahasa Aceh. Yoh pun Allah geusepta donya nyoe si pewet Allah nyang hana deu teu kalon. Na keweh keadaan gopnyan si bagoy Allah dan kuasa gopnyan nyang baka kahase jiteu peu le manusia nibak madun nyang geusepta nyong lage nyan manusia mubasut pi hana alasan kei jeu peue droe. Bahasa bolong mangundo sian Sulawesi Utara. Penangkoi pamai sian nomiakon dunia naa. Sifat minta i Allah inta diai kontongan. Naik keadaannya selaku Allah boy kawasaja inta mononoi. Kenota aun bidon intau nongkon bayongan. Inta ponomianya tua. Sehingga intau diawi monta dumodia. Bahasa Gorontalo. Tumulalu mai Allahu Ta'ala topa wali dunia. Sisi patiyalo Allahu Ta'ala udila otonga dewito owo lio adela Allahu Ta'ala wo kawasa lio udila abolito malpio pahamuna kawalo manusia loti mulude to ngomila uma bila wali lio mai adita lio manusia sama-sama ta dila o alasni umopo otutu lobatanga. Bahasa Makassar. Apa karamula butu riwatu napa niana ala ta'ala linoa anjo sipakna ala ta'ala tanaya nakacinikang yamitu sipa ala ta'alana si agang kakuasanna tamamin raya aku lemmi napahang rapatua lalangri sikotu apa napa niaka jari tena si kalimo alasanna rapatua utu lampo tejengi kalena. Bahasa Toraja. Belana tempo dia mai tampulana angke maritik mintuna agantang digatanna ia mau tu komatoran sia kapuangan tontongna saya lakona madin makanasa tangga dia mina pinopana ia mato natai nabela
undu karana pasongkang kalena. Amin. Marede mahita. Batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti akati-hati dohok pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Natal madita saluhutna. Horas. Songon tia carata imana gabe tema Sian Matius bindu sada ayat 20 sada rodi 24 debata ro paluahon keluarga marite subtema marite Natal amaha KBP Resort Cimanggi Son gabe ibaruma roha pikiran dohot pangalahota gabe ama siti ruo mahita dungi marsangap ma debata atong jolo tangyok kamuma Matius bidusada asatu makas sujaha sian ayat 20 ma sahatu ayat 24 hatutubuna alai dina songonido petahini rohana di idama di nipina suru-suruan ni Tuhani nama doktu ibana. O Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabe dongan musaripe muse aina siat to di parbadia do nanaing tubuh di ibana tumubuon anak ma ibana Yesus to guarna bahenomu ai paluaon na do bangsona sian akka dosana sidabe masa pesudei asa cupang na hinahataon ni Tuhani marhite sian panurang na mandok ida hamuma gabe-gabiado na marbajui tubuan anak maibana jala bahenod do goarna Immanuel lapatanna dongatama debata jadi dung tersunggul si Joseph diului mahata ni suruan ni Tuhani saut ma dialap na ni olinai ima sahatna amang dohot tamu na pungu dison na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus Natal dada marcarita hatu tubuh ni Yesus asatu makas dihita Natal dada marcarita hatu tubuh ni Kristus di Bethlehem
alai ima hatutubunai pabuahon tu hita, pabuahon tu portibion, ima ibana di bagasan tonga-tongata, di bagasan tonga-tongata ibana. Natal bukan tentang kelahiran seorang bayi di Bethlehem saja, tetapi kita mari mengingat Natal itu adalah tentang hadirnya Allah dalam kehidupan manusia, tarlumobima dalam kehidupan keluarga tabi. Amin. Asa taingot, berarti Allah sudah lama hadir di tengah-tengah keluarga kita, dan Allah sudah lama hadir di tengah-tengah pekerjaan kita. Dimanapun kita bekerja, Allah hadir bagi kita. Nasipata dohita dang olomian di bagasan debata, tapasisi dosipata rohata na mar debata, alani rimbus sautik dang mar minggu, dang olo mar saor, hape di tonga-tonga tado debata, di dongani debata do hita, di pardalanan laho tu bagas gerejaon nang mulak peanon, mandapoton ganup bagas tabe undung uduk tabe. Di parpodo matape, di pasu-pasu debata do hita, di tonga-tongata do debata. Alai songonima pangalahota. Alani huria na hinolongan di bagasan Yesus Kristus, di hamu khususna ama namar Natal di bongenon. Di bagasan portibion na lagi gok perpecahan, dohok bencana alam, dohok penderitaan keluarga madohono nuaing, adong do nuaing bencana alami natar timpa tano na boha may sadok adong na sodapot do pe anak na keluarga na rupani. Di tonga-tonga ima roh Tuhani mamboan haluaon dohot hamubaon tuaka keluarga, tuaka bangso, tuaka na porsea saluhutna, tarumobi tuaka na takang maroha, tuaka na sohea marminggu, aka na sipata bui dohonon paruria na timbul inatokan timbul tenggelam, tiki Natal maro, tiki tahun baru maro, dungi dang adong be muluk. HP di tonga-tonga na do debata, di tonga-tonga ta do debata. Na saya mandongani, saya mangurupi, mangalehon hai pason, mangaleh sipanganon, dangarong na humurang tahe, bahenon ni debata tujol mai, ape songoni do pe pambahenan na boy di bahe jol mai tu debata. Alani ma manginang muncul ma suku-suku nuaing marhite Matius bidusadon, suku-suku na songonon. Di tonga-tonga tado, di tonga-tonga Natal ni amaodo nuaing debata, itu suku-suku na nuaing. Mian do tabahen hatu tubu ni debata di keluarga hita ganup ama. Oma ta refleksihon, apresiasi hota di Natal amaon. Tamado pehamu sitiruon, tamado pehita sitiruon gabe ama di bagas tabe, atik nawalan di kode do hita. Marminggu ho ina, abe bapak na, among na, holan na hudul likodi. Imam dohita, dakolat paniroi, dakolat sitiroi, imam. Imam tu inatta,
Gabe wakil ni imam ma inatta di bagasta gabe mangrupi ma inattai tu keluarga ta anak kota pinoparta. Tamado pehita gabe imam di bagasta idon wai suku-suku namang di Natal nihita amau. Manang na gabe inay do gabe imam tapa balik. Ay ho mak mengatur dak danakon. Awi kodi mak isa mau jua. Ay gorang dong aku isan. Gok alasan ama. Odo naing aplikasi ota di Natalon. Asa sesuai mana dok temaon. Marhite Natal ama. HKBP Resort Cimanggis Ibaru Roha. Ibaru Roha ta ama halusia mujo na ikijangon. Ngai baru Roha ta unang anong gabi songon ende na ikuri tua muba na maaw inda muba holan hata. Aletong mabu imana muruk mulak jam 2 buka pintu ina ati tung songoni. Harus kita baru. Terus tu hita sasitong na ibaru. Dang saya na tolon ibaru. Dang jolo marsi maapan marsi amin-aminan. Marsi sesa dosa. Roma nopot bagas ni simatuana. Roma nopot bagas ni tulang nalayena. Maaf dalay. Abisi Januari, Februari, 1 Desember musenon minta maaf. Ena songoni nama tor sulauta. Dangolo hita ibaru sasitong namolo ido ibaru dang alani temani Natalon alai terus tu hita ikon ibaru hola dungo hita ikon ibaru rohata pamatakta dengan pikirata dengan ate-ate taon unang jugul unang tapat takang mengatur hon keluarga teh. Heado tabain di keluarga tabi amang perpungan mekmet partangyang mekmet wah unang partangyang mekmet partangnya pesoya ina umak hah ba on ikon terus terang dah dang nama nembak on memang ikon itu. Pikiran ini son doh pangalah hota gabe ama sitiru mahita omma borat na kan jadi demon mahamu tu mana baik nahon sub temaon unang tu parjamita dokok kamuan non isi membayani namu daksoni alai ikon ibaru kita harus mau baru-baru. Kita harus mau diperbaharui berdasarkan firman Tuhan. Marhite hatani debata ikon ibaru hita. Agante-ganteng hita na marjasokan. Ale multa bukan no jastai buha. Tong do songon na marjas hita dohono tamang ikoni do. Artinya sangap do tong kan. Sitiruon, dakola sitiruon harus menjadi imam. Ida tong, unakola madok, unakola hata. Marbinggu ho ina tu popuna, tapi mana soe marbinggu. Apalagi muloro tulang na, so najak tulang na marbinggu. Kalian dulu lah gereja ya, ini ada tulang, ini ada pamilin na, monggop ijabui makatai, so na niatusan. Gok akka partikia dope di leo Tuhani hosai gajang dope leo honon Tuhani itu hita alai dang ulu hita ibaru alanima huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus diamu ama ni huria saluhutna dohot keluarga
Punguan saluhutna tabereng ma di ayat 20 sadai didok ro debata marhiti Yesus paluahon keluarga yang diselamatkan dari dosa akan mengadakan pemulihan kasih, pengampunan dan ketaatan kepada Allah. Tanpa haluaon segado keluarga murah-murah mapeol hapursionna alani ego, alani dosa, alani kepahitan, alani holan di bagasan Yesus Tuhanido amang. Hanya di dalam Yesus Kristus itulah ketika Yesus berkarya dengan anaknya yang tunggal yang disebut Yesus Mesias, holanido nabui mabaen haluaon hamorao munai hamorao taina di portibion parsatokina dui bereng ma bencana piga mobili na hanyut tang adong belapatan na kan adong bi di bagasan Yesus Kristus Tuhani holan di bagasan itu adong haluaon alani asa dapot hita haluaoni ikut ibaru hita bagi orang-orang yang sudah mendapatkan keselamatan dan mau diselamatkan harus memperbaharui akal, otak, pikiran, hati. Ta tanggal homai hosom teal elat late jugul ni roha hatak kangon dang marlapatan ya manginang dang marlapatan porsia maham daudo sian hita non haluoni alani sangado neng ditolak si Joseph si Maria aladang terpikir hon ibanai saya holan mamake logika do godang jol maon makana jarang imana marminggu so marminggu peau nga mamorau inna do sian opukuna jolo do mamorau ima gijang ni rohana dungi bahen debata sahid di ibana marubat tu luar negeri tu Singapura Malaysia bulak balik habis martana baru ma atusanna boto onna siat debata do hape ikut haluoni dapotokku inna rohana mak tobat mak alai unang apalah songoninia alai pakyoma artai pasu-pasui jalo otta gabe pasu-pasu matong hitadi aka humaliangta hitadi aka lingkungata nang dongata nang parsorata ima baru guarna Kristeni baru ma guarna na olo ibarui baru ma dapot ibana ma haluaon na sian Tuhan Yesus Kristus. Nah berikut hatu tubuh ni Tuhan Yesus laho menggenapi ima songo padok ni panurang Yesaya tubuhan anak ma si Maria asa guaroma guarna Immanuel debata di tonga-tongata ketaatan si Joseph setelah mendengarkan Nabi Yesaya berfirman akan lahir namanya Maria dan seorang anak yang bernama Immanuel Tuhan ada di tengah-tengah Joseph dan Maria itu yang dohononna. Jadi di tonga-tonga tadonuaing debata
Di tonga-tonga ni punguan ni ama Huria, ama Salom, ama Jericho. Di tonga-tonga Ido, di tonga-tonga Tasudedo, nuaing manang tu dia hita debata di tonga-tonga ta. Ala itu tu suku-sukuna boi do bae no tamiat debata di tonga-tonga ni nyom bagasta rohat tao manang lok mai si jugul rohaon dang jalotai hatani di bata gabedang dapuk hita be halwaon nasian di bata manang nai hita ma memiliti alayang angguau madok ikod tutu mian di tonga-tongata di bagasan ate-ate tanah bagas debata marhite todi parbadiai. Alanima huriana hinalongan di bagasan Yesus Kristus Immanuel maguaron na tinubuhon ni si Mariai. Anak na tinubuhon na Immanuel di tonga-tonga muna ma Joseph, di tonga-tonga muna ma Maria, di tonga-tonga muna ma keluarga Joseph. Maria debata ido ubahen di jalo si Joseph ma si Maria ala ketaatan ala kepatuhan nasida na mardebata bohado hamu huriani tuhata khusus na ama na natal nuaingon ngelak kamu pilihan bulan muna wadang sudi mangalusi omma ngailak kamu sudi pilihan muna unang tu STM tong lunas sampai tu gereja dang lunas itu tong ai biar hian hita tu STM itu huria martuan hirana so biar itu nuaing dang masuk akal habe mau ladong ulon na manang dia pinasak matu huria na habe so naigar pilihan bulanan na lunas dok sosial na ido ita namar huriaon au pe ngagabe waado narohak kudo namar hakabe pion hape hatani si Matius lului hamuma jumolo harajaon ni di bata dung dapoti leonon ma akka oddek tu hamu inna hape ita sai mangululi akka oddek dope hape dakta lului dope harajaon ni di bata dia ma dapoti marni pinama hita. Bukan kita yang punya kerajaan ini, dunia dan surga. Tuhan, debatado sumber hangu luata. Tuhan sumber kehidupan kita manginang. Tuhan, nasingi dangadong. Unang mar gere-gere hita namar Tuhanon. Hola Tuhan debata sasadaido di bagasan Yesus Kristus. Debata ama anak tot di parbadia. Hola nido Tuhatta. Unang mar gere-gere, unang mar miam-miam hita namar Tuhan. Unang ido anon dung tos sosana hian ni netok kan ruas ni hakawi pici manggis hian do ya mangina hian dang adong berarti di database pe ngahapusi del ngahapusi unang sai pa bada-badaon hita padita do parlado dang ado yang padita ina sejujur do songoni hami nga pengalaman hami tumango do hipal-hipal do honota asa mardame sonang ita di hatu tubuh ni Jesuson nang adong ida tabi sale hian ina aya pala pakeon hiani nang anak situ ape nang godak pe kesumbangan di gereja tak si do honom be mulunga kaluar nang adong hian-hian na konido tortakas-takas tikos-tikos sitong namar Tuhan magwarna ego aka kasus-kasus songoni nawalami hami alani di hatu tubuh ni Tuhan Yesuson asa malua hita marhite hatu tubuh ni Tuhan Yesuson alanunga di tonga-tongata debata Immanuel maguarna debata dongata dangadong nasing enggak ada besti-besti itu. So marapatan ni besti-besti
Ola na manggugai hapur siodoi, mengganggu keluarga toi, unang pala suku-suku non besti-besti. Ikut debatado tapasahat, sude gulmit ningulu ta amen. Ikut tu debatado, dosroata te, hamu hama sude, dosroata nang hamu aka naro di bagasan Natal amaon, dosroata, hola debata ma bestita. Alaido na membuat haduahon. Dialah yang membawa, mengkaryakan kita menjadi orang-orang yang selamat. Halak-halak na marpakiri mon hita, akana pursia akana marpakiri mon hita. Dang olo rupani, itu mak, songo-songo manguluon, saya songo-songo ni. Kok doa kajolma halak na idok na Kristen. Tapi saya dong dua hata na songon. Ay songon mam padita ay buahama. Guarna pe iportibion na masukmu tu dia ho. Tu banuturu bahalau mah atok-atok. Ate. Eka sudah do songon ni madokon, mulona songon na susay mana setor tarbarita do ay songon mah mangulun, ale mulusonang imana hamulai teo na turi ada kay bae ni. Ale lalu do tusani ilului mapilla ilului mana dia man tatabu ale dung susah mana tangi kok kamu mahami Tuhan songonon hangus di del Tuhan itu amanginang ikon buka rohata ikon imbaru rohata unang sangan non habis adpen patuluan paupaton dang ibaru do rohata tongdo di lingkaran setani hita, di lingkaran simbolisi, di lingkaran portibion hita, dangulo keluar hita, sian jojo ni di batang marhite hatana asamalua hita. Nah parpudi hatu tubuh ni Tuhan Yesus lahu manggunapi ima padok ni panurang Jesaya na parpudi di jalo si Joseph do si Maria uduk do si Joseph di padoknya di bata hahudu honai ima membuka dalan laho tu haluoni keluarga yang taat kepada Tuhan menjadi tempat di mana kasih dan keselamatan Allah nyata. Ruas Huria yang taat kepada Tuhan sudah melunasi persembahannya, pilihan bulanannya. Jadi ise naso melunasi saat di akhir Desemberon berarti dang taati tu Tuhan. Ima ukuranna, teologisna. Aleng gue STM toro mabiar dui, sotung kaluarono na ini rohana. Perlu tak pertimbangkan nanti yang manginang. Kenapa kita takut sama STM tapi tidak takut sama Tuhan? Hati-hati. Tahilala doi molo torsikop bayno tatu STM tordapo ita do pasu-pasu. Saya rasa tidak. Olo dora gudang kasahit rotu hita. Ale tahilala doi molo tas pasikop utak tatu debata marite hurion. Tagara sude pasti sehat. Amin. Pasti roh pasu-pasu. Bahamu makilalai. Rap madai mahita. Rap pasitoko mahita marhite hatan di batau. Hitama. Keluarga yang taat kepada Tuhan menjadi tempat di mana kasih dan keselamatan Allah nyata. Ima keluarga na pinaluan di bata. Keluarga naung marhim baruhon mulak tu dalan ni di bata. Pasikopon sude ganuk guguan na tu di bata marhite huria na didapotonna. Hati-hati amanginang. Manat ita na maruriaw. So tung masa naing si pamasaw ni di bata. Ala ni dosata, ala ni haurangata.
anggo menurut catatan depokona mana sowaha dupi. Hati-hati. Alani martangi yang mahita ganup uduk mahita tu dibata. Sesa Tuhan dosa nami. Molo tungadong dosa ni keluarga namion. Sesa Tuhan unang bahen naso tama dia hami. Imatang yang muna. Mulak kamu anon bamartang yang mahamu. Molo borak na kisyan bagasta na marbadai dulu inata na kituson ba haul may nata yan non. Ate amang haul tor umat na sida. Ampun ma ampun ni. Asa tor hatot mana membain kopita testa. Ate mang jam 3 pe mulak rupa ni. Olo do hamu ka ama, olo do hita. Marjaji tada, marpadan itu tada. Iya. Toraholamu. Ale unang inatan ni hala dah. Unang salama kaol itu tong. Takas-takas bayar ngatong. Unang mulak sen kode tua anon hasing ni haol. Bahaya, hona RPP. Unang manian nate, lias maita siani. Panipuli. Natal ima bukti nyata debata na mengurupi hita. Debata peduli tu keluarga ni hita jolma. Tu ganuk keluarga tabi. Ima makna ni Natal hatu tubuh ni Yesus Kristus tu portibion. Ro ibana tu portibion amang gabe jolma 100% ibana. Ala holan laho paluahon keluarga ni jolma. Keluarga taganup hitana tinopana. Out sugari manian. Mar out sugari mahita. Keluarga demi keluarga mardame sonang sude. Songon na diturpukon si Joseph dohot si Mariaon. Gabe keluarga natar pasu-pasu do nasida. Dohot na di pasu-pasu debata. Out sugari boy manianate songoni. Boy do bayanota amang ama Huria ama Jeriko ama Salom boya amang bahalusiamu songona sangsiamu. Boy do ikon boy nahmut tong. Kurang dope boy do ikon boy. Ido halus na dang kolon boy. Salinay boy do ikon boy. Salinay da boy do ikon boy. Ido tong. Anggo holot boy anon ba boy do meol-meol anon ni. Ale anggo ikon dangadong be. Keharusan namai si karejon. Mardame sonang ma do inata. Mardame sonang ma do keluarga. Dak danak do akka pahupui. Suruh parmainian non madapoton. Unak kolan tiki Natal 25-26 dang adong lapatan ni kosonari. Anon tor telepon nang peborngin. Nido. Konido. Asay baru. Alanima huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus marlapata manian hatu tubuh ni tuata Yesus Kristus mian ma jala taulahoma asa dapot hita haluaon asa terpasu-pasu jala di pasu-pasu di bata hita. Amin. Martang yang mahita. Di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami mulia tema Tuhan. Saluhut alani denggando asini roham do Tuhan. Ubay bui hami marpung di papunguho Tuhan. Toktong dilokohosa hangulot di hami. Ubain roh hami sigap Tuhan. Marneng nakas bagas nami madapoton bagas coromon Tuhan. Mar Natal marningot ami di ari hatu tubum. Di Natal ama ni huriam hakabi peci manggis di bagas sadarian Tuhan. Siana tolu ame Jeriko, ama ni huria, ama Salum. Sadok Tuhan, homa mamasu-masu sude punguan ni ama nadong di remon. Tarlumobi nang ganuk keluarga nasida mar sada-sada. Akka pinoparna anak nang buru nasida nang akka pahopu nasida be dia kana mar pahopu homa mamasu-masu mangaramoti daging
nang sude pamatang nasida padau parmaraan jala homangalen hai pason jala toktong hutuan mangalen pasu-pasumi saluhut Tuhan nani hapurlu nasida di portibion mardongaton hatam mardongaton saluhut hatami Tuhan leonuma pasu-pasu dan sida asa tarpasu-pasu nasida gabi pasu-pasu toktong Tuhan di tonga-tonga nang di humaliang nasida asa gabi ama sitiruon nasida Tuhan alahodo Tuhan nagabi teladan di ngulu nami aka ama nang di keluarga nami alani Tuhan unang masai dauho siap kami Tuhan nang pesa jujut ami pada oh diri kami siapku Tuhan lupa kami Tuhan marsomba manesa dosa nami di hadapan munabadi alani Tuhan ajari mahami mangetong akka ari-ari nami nasalku asa marhamu bawa kami Tuhan asi maroham di kami Tuhan toktong mahu mempergugui kami Tuhan di sudi gulmit ni ngulu nami di sudi akan mengambati sudi Tuhan ngulu nami marhite Tuhan olomeol partodio nami alani tiop magomos kami Tuhan keluarga ganup keluarga Tuhan na dong di huriam hakabi pici mangison kami na pungon termobi Tuhan asa toktong Tuhan wingot kami marsomba manesa dosa nami mangudukon rohan ang pikiran nami asa maradupo ko kami ganup Tuhan mamuji-muji ho dang tarlupo nami Tuhan saluhut dengan ibasam jala dang tarpajojor kami Tuhan saluhut nasa na binehonmu Tuhan kami Tuhan nani leko Tuhan kami pasu-pasumi Tuhan atong mutung pesipata lupa kami marsomba Tuhan asi maroham Tuhan unang uhumi kami alai sesa manusa nami urasi masalut ne Tuhan asa tungtama kami toktong mangiru musi Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami duk sipul acara namion natal namion udang na hidup Tuhan aka na naing si bayanon ni aka ama nami Tuhan mari ti aka rekreasi di bagasas darion nang aka ede say homa Tuhan toktong na patamahon di saluhut aka kiatan di borginon Tuhan mulu tung pe adong nahurang sesa dosa nami Tuhan mulu tung adong Tuhan na gabi mambayan halobion gabi puji-pujian ma asa ngapot di ho Tuhan Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami sok songoni dinamulak pe kami toktong mahu Tuhan manjoloni pardana nami pataru kami ganut tu bagas nami be Tuhan madapoton keluarga nami ganut marsada-sada asi maroham di kami Tuhan nang di podo manami pe toktong ma tiop magomos kami Tuhan asa di manugut sugut nai bui kami bongot sempodo manami jala bui kami manguruti aka ulo nami namaragami atong Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami pasat kami masalut aka dosa nang pangalon nami setama lupamu urasi masalut ne Tuhan omatang yang nami lelek nami Tuhan nahu sombo kami marhiti-hiti guarenakmu Yesus Kristus Tuhan kami martangi yang kami Tuhan amin. Ta puji tuata losi somahita pasal tompeleta marede mahita. Oh
jong mahamu. Martang yang mai tarak mai tadi namang Indonesia tangi yang ali amanami na di mana gincang sai penarbadi amaguar sai Roma harajang sai saut malomon roham di bantongon songon na di mana gincang dan matuhami sadarion hangulu asyapari sesa marusanami songon panesanami hidu sanidungan namardu satu Tuhan unak kami itu bion tu pangucunan palua mahamisian pangagu ayo hodona puna harajang dohot haguguon rode sangapun saleleng. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot parsaoran ni tot di parbadiaima nama masu-masu hamu saluhutna. Amin. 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 Selamat Natal Madita Horas. Selamat hari Natal. Tapi gema hata huhuasi sian perwakilan nama amang tema hulae. Langsung. Salam. Selamat borngi madita sasudena. Jadi mangido siap perwakilan nama molo tung aupe nama wakili tu hita ama song netu tua madonoku sada silopa ubi gudak silopa tahu molo tung aupe na pasahato siap kita ama sudah mahita ada pasu-pasu. Nau parsanga bihami amang padita uluan amang padita nawaban nau parsanga bihami amang padita sito amang stohang dot amang sihotang suaksoni tu panitia na mga letik kitu hami gudang pasahat tami tu amuna molotung au pena pasahat to kamulato siya kami ama las marohatta las marohamuna. Jadi di Natalta Natal ama ditikyon hami ama macailas rohanami boy hita gabe mardongan boy tala marsaor apalagi song nidok nyamang padinakon marbesti. Jadi mulai sian Natal amon marbesti mahita sudah ama kompak sadaro hatta asalam tumajuna hita ama punguan ama huria hakai beci manggis suaksoni tong pasatay mo ulit nami to na mendugong tuaka inata na poso na doot menyasihon Natal ama hakai beci manggis na hurang luwi Natal nami amang inang marwabahin mahamuna ahluas hola na tuarin kami latihan JR otomatis jadi muluhurak pihami na kon na maben liturgi nami bamar maklum hamuate
Jadi dang pula gajang dohonoku selamat Natal madihita sude ama namar pungu ditikyon horas ma jalagabe pinasa ma tu panitia. Pinasahat mamuse tu ketua seksi ama amang JP Raja Guguk. Shalom. Horas marihita saluhuna. Ay nga marmula ka nate. At mau kedo sa betul kata sambutan perjolo di bayan nagsanga mulak. Jadi nay persanga pihami amang pandita uluan nami amang nababan. Suang songonima nang dia amang pandita nami amang pandita fungsional amang sitohang song songonima calon pandita nami ate amang si hotang ate mau lihat ma dituhatta di bagasan Boronginon dilihat di hita hai pason boy hita marlas niroha ima na marningot tita di hari hatu tubuh di Tuhatta Tuhan Yesus napina tupani seksi ama huria HGBP Resort Cimanggis songonong tabereng nakaningan at caratta kegiatan na dipatupan ni panitiata ima Natal ama huria na tapatupa di Boronginon mardara duli jaladinggan saluhut nai ala nibasa ni Tuhat tadi dilihat di hita hasadan ni roha dilihat di hita akka kebersamaan boy merdalan acara tahun alani akadus ni rohatta do kebersamata alani sian hami sebagai ketua seksi ama di huriat tahun do honokku do mauliate tuhita saluhuna nang di Boronginon aja kok kumahita saluhuna asal mutaliam marhuatta namar Tuhani taliam marhuatta diaka kegiatan maning na program-program na pinatupan ni huriatta asa lamu tumajuna huriaun asa mardala sude program ni huriatta jadi aka amang songon di padarhai masautik kegiatan maning program na pinatupan ni seksi ama di bagasan sataunon dipatupahami do amang aka kegiatan na perjolo mai ima PA manang pendalaman Alkitab manang pendalaman Alkitab dohot kor gabungan nari patupa setiap minggu kelima napa duahon di patupa seksi amado ima kebaktian Padang nari patupa di bulan Juni naung salpu namor tolu di patupa hamidotong ima festival de Boskap Jalan Nong Taboto bersama kita mendapatkan predikat nomor 2 juara harapan 2 puji Tuhan boy dope dapat tayate ta puji ma Tuhatta pau patto maneng na terakhir omma kegiatan natapatupa amang ima na dipatupa ni seksiama songonong tabereng merdara doli jalaringgan alaya kamang gudang do catatan-catatan na dicatat kami bahwa ama huriai khusus nama yamang akka ama kategorial songo pamerangan nami akamang hurang kompak dope hita hurang sadar perohatta ibana hurok songo ni akamang ketika adong kor gabungan ketika adong kegiatan-kegiatan napitatupa ni ama gabungan tung masay bakol do perohatta dalam madohoti dakuboto maning nasongo dia akamang apa sebenarnya ama huria ama Jericho, ama Salum adalah bagian ama gabungan. Jadi terkadang awamang lemas do sipata ketika didok mabain kor gabungan. Alanga huboto dang lahu jadi innaroha. Terbukti emang di bulan Desember naung salpu. Mungkin sudah ada ramah botai, omma mungkin kurang keberhasil aku sebagai ketua seksi.
dan merdalan kor gabungan pada saat ala hurang personel na hadir tiki latihan laos ala nido amang marpangidoan na utujulanon asa lamu tapai baru maruhatta songona dok ni amang parjamita nakan amang pedita tapai baru maruhatta taba kompak taba solid mahita dinalaho pamuji pasangapon debata. Jadi na terakhir akamang na terakhir ala on nama amang periode nami sebagai ketua seksi mungkin di tahun 2026 gati nama ke pengurusan dohoton awamang mangido maaf nah hurang cakep nah hurang bagak aw memimpin ima aka amai jadi dohoton amang mangido maaf aw hubaid do amang sebetulnya yang terbaik hubaid do sebetulnya amang songo dia ma asa bagak alai ima haruamang ido kemampu aku jadi dohoton minta maaf mau amang diaka kekurangan aku jadi atar songo nima amang sauti amang dohonok do tu panitia te no makubasi acara tahun mau liate mamang boto hamidu halu jom muna terutama makituatta nama kubasi acara on berusaha di mana bagaimana ya acara Natal ama huria asa bagak alai mau liate puji Tuhan bagak lu amang di borginon ate jadi mau liate ma di amang panitia ketua panitia dohot akka jajaranna Tuhan mana mangalian pacu-pacuna dohot akka silas niroha jadi sautik songonima saat kami amang sebagai ketua seksi kata sambutan mau liate ma horas madihita selamat hari Natal madihita saluhutna. Pinasa mamuse tu Dewan Koinonia amang situa te gultom. Shalom, tafahom jo amak saoti jo, otik dua menakata ayat teh, satu kidon, tak pola gajang, lapar jolu sahali, tamahi tamadok mau lihat itu aduh bani debata. Di sudi pangaramotion na bu hitam marpungu di obason ima di Natal seksi ama huria HKBP Cimanggis nah uparsangka pihami amak padita uluan nami amang ana beban amak padita fungsional amak padita si tohang dohot amang calon padita si hotang nah uparsangka pihami akadongan perhalado ama dohot ina dohot calo situa na adong di huriat tahun suak songoni manang dihamu ama nami terlumobi ma dihamu amak panitia memang maulah sia secara hajol maon dung dibentuk panitia sian hami Dewan Koinonia lobos dohami mamerek alai puji Tuhan dengan domar dalan saluhutna molo petu warung nakinakan orang lobi maklum dah kita di sini jadi si dohron nami tuhamu amak panitia nami unang mardalo jahamu amang molo hubereng tuk tau depapen non dipilih tamu panitia unang jo tunasing jo unang jo sogoniate alana jujur au na dia remak katai do tamanguluan congonon amang ai buado natalona te idok amak panitia dang majalona ta heweng sian huria habe anggo hami narai ikonarong do pasahatot tada in amak padita do to hami alai itro amak ketua madok tiada dana dari gereja tiada dana bah sialani semangat do hamu amak kubereng ope Tuakarai namang iup yamang di laut dewata ma di hamu gugu do bisu tiru papat cariat di hamuna suak sauni ma di hita saluhun na punguan amanadong di uriatta setabiak kamang au nakiningan agak sesak do di naidokon seksi nakiningan molo dibain sadekor gabungan dibaik kor gabungan memang agak susah do hita
agak susah do hita untuk kor gabungan. Jadi mari hite natalon amang dihamuna saluhutna amanami punguan kor nadong dihuriat tahun songon nadi jami tahun amang padita sitohang nakingan berubah mahita berubah kita perbaharui molo adong jadwal ta untuk kor gabungan mari kita laksanakan itu si dohonok kutuha ita saluhutna sok sauni mai dihamu amanami sian sektor nadohot tamu amang memeriahkan merleturgi di Natal ama di huriatta nakiningan di dok amang si maulae jadi berbestilah kita besti ama odo si dohonok kutuhamu amang gomos dohonok kutuhamuna asa tetap kita kompak tetap kita berbesti unak kolat di Natalon ama kita berbesti ikuti hamu majo amang punguan na adong di huriat tahun asa tetap parsauratai bestitai merdala do dengan malah hubereng do di dos ni rohamuna di arahon akka parhala do sektor tahamuna boy hamu do merlitur gudison las rohanami amang jalan marhite-hite sian hami dewan koinonia marpangi dua tu hamu akadamang adong do dison di huriat tahun tolu punguan ama huria ama Jericho dot ama Shalom tungpunguan dia pe amang na dihutono muna na naksi masukan muna memuji memuliakan Tuhan sarupa doi ido si dohonok ku amak tu hita ido pangi doa ku tuhamu amang dohot tamu akana amanami na sian sektor dohot mahita bergabung asa tarida hita sian dus nita hitta jadi songoni majo hata sambutan siap kami Dewan Koinonia Tuhan taman amang aramoti hita selamat Natal mari hita saluhuna Tuhamu nama nami do inanami molo adong hamaguan handphone di jalo pasak kami anoda. Oke, pinasa mam setu amak padita. Horas madihita saluhutna hamunak kadamang dot dainang ta puji matuhani na patuluson sakapta lumobi ma seksi A Mahuria HKBP Cimanggis patupahon ibadah Natal di Bagasan Boronginon jala sian rangkaian ni ibadahi memang tarida do sada nilai wibawa dan dihebohkan dengan berbagai-bagai penampilan na norak alai fokus hita tutu marsaur beribadah di bagasa sada kebaktian na homi jala boy tanikmati doh denggan alani akadamang doh dainang parjolo ta apresiasi majolo panitia naung makubasi martopak majo hita tu panitia sadahal nak kaningan inunga di paboa mang ketua Dewan Koinonia taringot tu persiapan na alam memang molo nunga dihatai Natal akka ama bergumul soal waktu jadi saya jumolo do madok anggota onod dang pola marnatal hita dang pola dong perayaan Natal jadi omma dua hali doho tau di sop perayaan Natal tonggo songoni hata nasida dang nasoolo alai mempertimbangkan bahaduan non perdalanan na ternyata omak kamanginang ketika kita kehilangan motivasi maka itu tidak bisa dilakukan alai ko dorongo do ikon dipus do asa tarida kekuatan na di bagasi tarida hikmat na di bagasi laho pasauton ulaoni ternyata moloni do kokias songonon alus tunasida ngadenggan idang pola marnatal hita moloningon itur gabi suarong luat caro alaya alatong marsito pangan aha alano ban nasuboy ternyata nakadingani songarupa do tu cerita Natal nataoni bahkan muluboy dohonon
mereka tahun ini tidak meminta dana dari gereja, molo menurut tahun luar biasa, karena dibutuhkan pengorbanan. Salenai martoba mazohita tu panitia. Laus uduk tu simak kadamang dot dainang totu dang sekedar holan perayaan Natalon na perlu dihita. Alai bohado hita merajut kebersamaan di tengah-tengah ni huria. Laho patuduhon bahwa dang holan na akka parupuan na ikon eksis di gereja, dan supaya ama jangan menempatkan diri sebagai penggembira, tetapi sebagai satu kekuatan dari beberapa seksi yang secara bersama-sama dapat membangun gereja. Anggo sosongoni aboy do timpang pelayanan ni laus do mutusido nungahu bain sada usulan program tu tahun 2020 onom si pasahaton tu rapot hari Selasa di Huria taringot tu pembinaan ni ama sebagai imam dalam rangka tema tahun orientasi transformasi HKBP dengan topik pengajaran iman. Bagaimana ama mengajarkan iman kepada anak, maka dia juga harus terlebih dahulu menghidupi. Alani pembinaan akan berlangsungkan nanti kalau sudah di-ACC-kan dari Rapat Huria, akan berlangsung dalam setengah hari bersama-sama, tapi li anon waktu na libur jala tengok manggo pembicarana luar biasa do. Naboy mendorong dohot memotivasi hita laho pasaut toni yang giat matulus yak kadamang dok dainang tusihol ni roha marningot. Jumlah kehadiran di ibadah jemaat HKBP Cimanggis masih di kisaran 47% paling banyak. Dari 2.447 anggota jemaat kita, ama pesaut itu di sini. Apa yang meluhui itu nak kaninga gudang. 5 per sektor halisa pultolu sadia. Ono 5. Tabba dope akka punguan kur. Nah dalam on hurubay major rata-rata 20 per kur nga 100 sadia. Nah, nga gudang alai bohado mesti 7 luanon nian asalam gudang. Jadi harapatta dinamika gereja bisa semakin meningkat dan semakin baik jika kita bersama-sama dapat melakukannya dalam keikutsertaan kaum bapak. Nah, mulai tema dihamak kadamang do keamanamina di sian sektor nungaradehamu maddohoti marhite na marliturgi tongdo sosoan nami akan punya talenta maredde boy madipilit sada punguan kur na boy diatur jadwal latihan na do pareddeon na pos roha talentai saunari do pakkeon mulado kita nama lo maredde di dokon anggoso jolo tarida do di parkoran aidang do pe masuki nominasi malo markor ala na punya talenta mariddeon ingot tamu makamang ternyata di punguan kor amanato lupe dang sudeina malo mariddeate alai punya kemauan marsaur dohok-dongan dan mudah-mudahan marsaur dohok-dongan ini membuat kita semakin bisa menikmati irama hidup meluadong holso ta selesai hod di punguata mar kata hatai dohok-dongan dohot lam semakin bangkit untuk berperan martangiang dohok patupahon akaulau nadenggan di usulan program tahun 2026 nian nunga masuk 2 disetujui perhala do soal parheheon parheo paropuat di pasca dohot parheheon sekolah minggu di bulan pitu berarti 2020 pitu ikon ama nama dohot naposo bulung mengaradi mahita nang pedau alai sangulus do satahun ternyata alani di bagasa semangat Paulilio Kuriaima talibat to madiritak kamanginang name metipe na boy tabad di huriatta argado dia dopan ni debata alani sabil madalani ngulu na mungkin adong pergumulan tangyang nami saya didongani debata jara di pargugoy manalpui mangalo sudah nasaka pergumulan ni ngulu diurupi mamulaulaon jalahi pasma kana di bagasa persahiton di pasu-pasok kolon ni tangata marlipak gadale honon ni debata tuita saluhuna na parpudi mauliate madihamak kainang na mendukung kehadiran ni ama di perayaan Natalon songoni dono yang anot tanggal 21 narwaku molomar Natal ina di jauh do ama
Idi jawab kaina donon amaon. Ido saya di jauh mak diudang mak. Alai molo sorope alanya kaulaon bababe henon. Pangidu aku naroisot saunari ke Roma tanggal 20 sada. Tanggal 20 malam minggu musede. Tanggal 20 robe mahita. Sia do garejo manampuk kita rak doa kainatai. Nah, selamat merayakan minggu-minggu Advent, jala selamat menyambut hari Natal madihita saluhna. Horas. Salai gorok kami amanginang molo adong na hepon na mago asai jaloan non sian hami di konsistori. Anggo masalah lapek nggak habis kadak perlu martangiang. Ya. Pinasa ma tu seksi hiburan amang situa el manalu. Horas. Horas. Anggon MC dadakan don. Ate. Sesi acara dadakan. MC dadakan. Ate. Horas. Bah, nomor mula kado? Akan nomor liturgi nomor mula kado orang be? Ama salom dia, ama salom. Bah, satu nggak turun. Ama Huria. Tong satu nggak turun. Ama Jericho. Tong satu nggak turun. Ada tang petong satu nggak turun. Las marohat tadi sih. Sebenarnya ngale masa unak kaning di saat. Sehuberek kamu mangalang bersaulion si panganon ala Singapuri. Tujuh lu nang darasahat. Alai lau marohak kuda bah. Makan bukan dari roti saja, tapi dari firman Tuhan bisa makan erat. Amin. Itu tong. Alai Mariel maju hitate. Satokin. Alarong ko hiburan di son opat. Ate. Molo hurok anon. Merhite Natal ama hagabi peresot Cimangkis. Rohamu madokon. Hamirade gabe ama marsahala. Na marsahala. Di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni Huria. Pram pam pam. Prom pom pom. Boyno. Patong pram pam pam may da mari hamu prom pom pom may da. Oke. Asa huro perjolo da. Merhite Natal ama hagabe pere sa Cimanggis. Hamirade gabe ama namar sahala. Di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni Huria. Pram pam pam, prom pom pom. Kurang kompak. Sekali lagi. Hati. Sahalinai. Ah. Sahalinai. Merhite Natal ama. Hagabe beres suci Manggis. Hami gabe rade gabe ama namar sahala. Prom pam pam, prom pom pom. Baholan dari tong-tong odo. Oke lah, oke. Alay mo lo hubereng do. Sien Natalamon dang seimbang do inata. Ate, dan seimbang. Alay manuk kumajaw. Inat tani saya mana sudohot di Natalon nakaning. Ada apa sedang? Ngamek kilamangon. Ate, ana isuruh kamu dari jabu. So ina magateng-gateng agana te. Waluplo nom Natalama. Ayo. Jadi buhado mulo Natal hari Sabtu. Natal perempuan rodo hita manang balosot tado alang yakinaw roin na tonggolan na peteo di toru kor gabungan. Oke Roma hita deh aladang liling waktu tabereng jam mah sebenarnya budo au mabay nak seluruh budo alay tunga 10 bah budo ini opat acara ate arong ko betaban si panganono panitia sehat do tabo do besongon na sudia lusiamu taboro taboin hamot to iro ate ikut taboro do honon dangar betabana iro oke sambil menikmati ate tabege ma vokal grup ama Huria adia iso ida terdepan nakaring adia langa taliwat mah rodo ketua na? Iya, ama Huria. Kotangku jambu ketua na. Oke.
Ano ragam bahasa dong Sion? Ragam bahasa? Babi ragam bahasa dah itu nak Kati. Bahasa na biasa itu. Iya. Vokal grup Amahuria yang berjudul Sambutlah Mesias. Siap. Molong siap babuat siap. Tes 1. Tes 1. Habis vokal grup siap-siap tortor ate. Tortor siap. Coba kamu coba mulai, nggak boy, Mik. Coba kamu coba mulai, nggak kuning. Just. Coba ambil suara, do bisol, 1, 2, 3 ya, ambil suara. Baik mah langsung ke guru. Coba. Ayo. Terbaring. Siap. Oke. Siap. Terbaring dalam palungan seorang bayi mulia, hanya lampin teramat hina di Bethlehem dia lahir di kandang bukan di istana. Mesias datang untuk kita manusia. Sambutlah dia Mesias, jangan dengan kemewahan, bukalah hatimu saudaraku, sambut Natal. Selamat hari Natal dari Amahuria, selamat hari Natal untuk saudaraku. Di malam yang kudus ini, bukalah hatimu, sambut kelahirannya. Selamat hari Natal dari KPP Cimanggis, selamat hari Natal untuk saudaraku. Natal membawa damai dan sukacita, Gloria in excelsis Deo. Musik. Keyboardis kita Renzo Junior, keyboardis. Sambutlah dia Mesias,
Jangan dengan kemewahan, buka hatimu saudaraku, sambut sang putra Natal. Selamat hari Natal dari Amauria. Selamat hari Natal untukmu saudaraku. Di malam yang kudus ini, bukalah hatimu, sambut kelahirannya. Selamat hari Natal dari hati Cimanggis. Selamat hari Natal untukmu saudaraku. Natal membawa damai dan sukacita. Gloria in excelsis Deo. Natal membawa damai dan sukacita. Gloria in excelsis Deo. Oke. Bahasa. Tortor. Bahasa dulu. Jadi do tortor. Oh. Bang, ngapus be? Adong tortor, mana tortor? Suara pingan orang kene. Modal si Mbak Dani, juri, Mbak Onom. Dilanjut tortor. Dila Onom debekat. Ade. Lanjut tortor. Oke, lanjut. Ama Jericho, adong ko. Anggotong ko sarong video hamu kainata na pola. Ay, ama uriya king video tulu na kan. Ama Jericho, adong ko. Erang jeri tortori. Ngamulam. O menyusul mah. Ama Salom. Unapilaw kamu dah. Ama Salomon. Ama Salomon dah. Oke, mainkan. Alay lagu rohani dah. Si patah lilu doroha. Jupang panggujuna do tahe. Isi dong kamu. Trio, amang situ morang. Anggon anggini nahum situ morang don. Partodion ini nak. Buat aku lu. Secibai na satu tibu. Bajo, oti. Oh, masih ada leh. Bodoh betul di Partodion. Anak tema badang dia tu si Hobi. Saya hari Patibu. Era suaranya. Enak king sece ni mu setia do pas. Seci ba, seci. Sece ni nak king. Bikin dulu deh, dang lihat tuh si bapak ibe. Coba, Nadia soram, baca soram. Di Parman Tuhani. Dapat ibu. Pak. Oke.
Ya. Oke, coba. Ya, siap. Ya. Oke. Dimainkan junior. Ya, siap. Om mau so panas. Arong Amang Sinura namanya. Parmahan Tuhani do parto dioki di paror Tuhani do parto dioki Tangis doto diki ujudi naliluan Rahasia-Ku Tuhan Sai ulu biar taruh di Siraham dia wa Tuhan Subhanahu ada Rajaku ada Rajaku Audo nakikokodo to son. Parmahan Tuhani do parngoluki di paroro Tuhani do parto dioki tung masai doi di ngoluki di toguau siana golapi di utus doa
sakit. Aku bukan pilu gopat. Oh, no. Nasado sakit. Sapongkol na kaning atarilu-ilu ham. Paronilu. Lagu baru honon nung turun mga musilu. Oke, inilah yang kita tunggu-tunggu. Anggo koramarin dinaro inastero masa hula namang. Masih hula namang dengan inasteri auju seli-seli. Tortor Amahuria, Tortor Amahuria. Iya inasteri amang torus. Bau jorongan na seli-seli jua. Sick voice. Daw ngamangon saya hula nang gimana? Apa mampu do mabuan ni inester? Mampu do martape jari. Mainkan. Adihamu. Berbaju nama tardamu. Anggo soro dua mata video amu na pola ba. Asarong file te. Kenangan. Ngai pasahatamu kucina tu saso tu salan no muse. Nga. Satu japi kita mang pendeta aja 10. Tortor dia dulu sih. Habison na mate. Itu tuh mang pendeta man holan mate. Ngapas be. Oke. Memang on na manutivyo sude. Ikaw baga go benemu. Asama go kana hurangi. Ate, biasa na di dapar puri ron na balgahana ahana hadiana. Baga baik ka. Adia bang, di foto doh, nakeng foto orang mana? Dari mana? Dangolo, habis baga ko nih. Tes 1 2. Tes. Oma sado. Halo. Bisa. Jonok ajar Portibio. Hai soadang umboto ditikina di haroronai tungguru di mana tungguru
Ya, siap Tor. Sado, meluhubereng lagu munai menyentuh na bencana. Iya. Ate, ay lagu di sidok kan? Ido kan? Ala gurang ko saweramu, buha mo lo tu sita pasati. Lo buha. Baira ay bek kamu ida. Kan ada mo. Ba, anu sih do. Buha mo lo tu sita. Hule pe nomor rekening nga. Dada kan do nagsawerano nate. Amang pendeta na sida. Tupahain ikut itu aha. Tu dia teh alikoting. Ah? Jadi tu yayasan ibu rumah tangga doi. Ero. Mulai mesti salin naik awas samuda. Oke. Ngasoni bete ngasai sikop biar cara tete. Adia panitia. Ay manang na HP ko doon na melorong kana hurang deba. Ate. Jadi atas nama panitia. Tong mapanitia dada kanon. Ate. Molo tu ngarok kana hurang. Di pesta Natal amat sadarion. Marpabuati baru hamu nate. Pasti dorong kana hurang mesti sudah sikot ulau ni. Ada di tapare ahe mandar kana bang. Mata. Tup. Cek. Dabasonang ma akan tinggal ma martangyang. Pamatiamu jamang sama martangyak kita. Martangyang mahita mau lihat tema Tuhan sian asini roham boy tutur ibadah perayaan Natal seksi amani huriam hakabe cimanggi saha arona mangujung sai luas mahu buak kami pasu-pasum manopot bagas nami be nasian hatam napi nasaha inna posom dohot sian aka ayat-ayat di bibeli na pinatarias